He whakatau nui kua puta i te Kōti Teitei, arā, kua whakaae taua kōti nō ngā hapū o Te Whakatōhea ētahi mōtika taketake e hāngai pū ana ki ngā takutai moana o ō rātou rohe. Hei tā ētahi, he tauira tēnei whakatau kia kaha ake ērā atu iwi o te motu ki te haere ki te kōti ki te pakanga mō ō rātou tika takutai moana, kia tahuri ake tātou. Kua roa te hīkoi mō ēnei uri o Whakatōhea i te pakanga mō tō rātou takutai. He mea roa mai, mai pē mai te wā o te raupatu tae noa atu ki tēnei rā, he rā whakanui, ka mīharo, ka harikoa. Ka whai mana ētahi o ngā hapū i roto o Whakatāne me Ōpōtiki ki te whakataunga nei. Kua mana i a rātou ki tētahi mōtika hou e kīia nei ko Customary Marine Title. It's mana motuhake for Māori. He kaupapa whakahirahira tēnei whakatau mai te Kōti Teitei i runga i te whakaaro kei te whakaaehia te kaiwhakawā, ā, ahako i tae mai te Pākehā i te wā 1840, kei te ora tonu i tēnei ao, i tēnei wā, tō tātou nei tikanga Māori e kī ana i te roto i te reo Pākehā, Māori law. Ka whakatauhia e te kaiwhakawā e Peter Churchman i ngā mana ki ngā hapū mō ngā takutai i waenga i a Whakatāne me Ōpōtiki, he wāhi anō o te moana. Kua kī mai te kaiwhakawā kei te tautoko ia i wā mātou, i wā mātou kōrero tuku iho e mea ana mā te whakapapa e tuitui ai ngā kōrero me ngā hapū mai rā anō i te taenga mai o ngā waka o Nukutere me Mātaatua. Ko tā rātou i te kēhi he whakaatu kīhai ō rātou here ki ngā takutai i whati, ahakoa ngā muru raupatu. We have been doing this for how thousands, hundreds of years before and so we still got it today and we actually own it? Wow, that is a big achievement. 200 ngā kerēme kei mua i te aroaro o te kōti, nā reira, hei tā te kaiwhakawā kāre e kore he pānga o tēnei whakatau ki wērā atu kerēme anō hoki, ā, kia mana te tikanga, kia mana ngā kawa o tātou te iwi Māori, ā, i roto i tēnei whenua. Ināianei kua mana, kua tau ō rātou tikanga i roto i te ture. Mai ngā kuri a Whārei ki Tihirau, koinei te tapu o Muriwai e, koinei. Ināianei ka noho tahi ngā hapu ki te wānanga i ngā wāwāhitanga i mua i te whakataunga a te kōti hei tērā tau. Moana Makapilu Lee, Te Karere.